Non neli hedi ladak non akimi Karbi traditional kulat kekhuli do, ladak lasi neli non daksi dolo. Jo, laso arlo si dampo, lasi kecheng pen kejun paklang lapo non lo nangtumphan vlog keselam le ta ajir dengpiklo mati di, lasi nangtumphan pini abang ke nangpaklang lapo. Kedamlo de ho don atum. Ingting sang lo adim abang hedi alam abang ke namam lo. Yo. Oh, yo ingting sang adim abang si light abang hedi aso memedet mati di, ekta light abang aso problem dokok ma lasi. Yo. Lahenlo don atum, non helang akulat kekhuli 10 din bak si dolang. Si kecheng pen kejut nangpaklang lapo, dak la kedo atum aphan ta ador ko-an pen si pi-unji ne, discount ko-an pi-unji ne, Karbi la choi hong thor mukha, lapen angko la osomar achoi, lapen pini pekok, vankok la, ko-an discount piji ne. Jo. Lahai ke jo, don marli atum, langmepikpiklo. Jo. Jo. Jo, langme suli don atum, don atum. Ador abang ke lasi ko-an pi-unji ne paklang lapo dei. Dolang ta jo, dak ta jo. Jo, dolang. Si la malik aphan arju nang honki apekok jamborong lapen la ko-an discount pi ne, mane akulat non helang dak kekhuli. Lasi a location abang ke nangtum mo la last kejut nangdeng si la malik aphan arjupo, a location kosong den si doma lapen kosong den si akulat kekhuli ma, laso A to Z la malik aphan mo last nangdeng arjupo. Lasi ne avideo abang te nangtumphan kecheng kejut nangpaklang lapo. Skip ne cheng nangne anta. Oh, don atum lasi la non amalik aphan arjupo, acha ni laso pekok abang ke kopilo, honki lo bo? Honki lo. Honki, te la set longji ma? Set longpo. Set longji di? La blouse pen la apekok ke 7500. 7500. La kopilo ma, la apekok, blouse dolo hedi? Blouse dolo. Blouse dolo. Ante laso apekok abang ke ko-an bak pi-unji ma, ne la discount ko-an pi-un la? Hala ba? 7000 ba 7300 la-an bak pi-unpo. Oh, oh. Ake komnai si pulo. Anke la abang ke? Apini lo. Apini purjam tha? Honki lo lata. Purjam tha? Oh. Honki lo di? Honki lo. Oh. Oh, don atum, alam abang ke di honki, la apini abang ke ko-an lo ante la abang ke ho? Lake 5000. 5000. Ponvekji pulote la tokom hela. So kompo. Oh, oh. Oh, don atum alam abang ke di, la honki api abang, honki apini abang ke 5000, ho sami ponvekji pulote kom hela. Anke la abang ke ko-an lo ni? La abang ke 1200. 1200. Lata ponlote kompo. Oh. La vankok abang 1200, ho sami ponvekji pulote kom helang lata. Set lo nanglitum la set abang si paklangpo, anke la non la pekok mukha abang la ko-an apini de. Laso pekok abang ko-an? Latum abang ke 2500. Kalo, la 2500. La 2500 la ponji pute la tokom hela. Kom la. Ako abu le homji pute dak ta hom long la. Oh, abu jongsi ako dak kehom tangsi ponji pulote ako la dak kehom dun na dolo. Dolo. Lata lo. La abang ko-an lo? Ta kilo 25. 25. 2500 lo. Oh, 2500 la te lo abang ke. Hon kevai. Hon kevai. Abu hom helang bo. Hom helang. Anke abu jongsi abu jongsi hom nangji pulote, hom tha pulote ko-an lo, la abu hom adam ke? Abu kehom adam ke 300. 300. Oh. Keroi free. Keroi free lo di. Oh. Anke laso pekok abang ke ni? Lama ho. Oh. Lata latum pen ekelo 2500 lo lata. 2500. Abu hom ke pen isi lo ke di la 300 lo ke di. 300. La keroi seroi sob lo he. Ke pini langpong ta do. Oh, pini langpong. La abang ko-an bak pi-unji? Latum abang ke 1900 mati di. Oh. Ponlote kompo. Oh, oh. Oh, don atum alam abang ke di ladak Karbi traditional akulat non hesi khuli lang ladak, lasi nangtumphan kecheng kejut paklangpo ladak bipi pensi longponji ne ladak, laso pekok mukha ko la duphirso dum ko-an, duphirso la, duphirso lo bo la. Ke 600. 600 di. La 600 abu hom tanglo bo la ke? Hom ta. Oh. Ante la, latum abang ke ante ha? Latum abang ke, la biar, ake ar abang ke? Latum ha? Oh. Latum te sob ekelo. Ekelo di. Sob 600. 600. Ponlote kompo he. Oh. Ako dolang, kethak apik, Kethak. Duphirso dolang. Paklang tha. Oh, don atum alam abang ke di, latum abang ke di, kopilo ma amena kethak pini pekok si ke-ong lo latum along abang ke. La abang ke duphirso. Hem kethak lo. Hem kethak lo ke di. Te la abang ke la abu hom helang ke di. Hom helang. La abu hom he pulote ko-an ante? Abu hom he ta lata 2500 lo. 2500. Hol abang paklang tha tete hol hai abang. Oh, don atum la arlo si do-etlo yo alam abang ke. Lama. Oh, alam paklang. Labang ke. Labang amang kanglum atum lo. Amang kanglum. Honki pekok lo bo. La pure, pure lo. Pure lo dei. Lake 8500. 8500. Oh. Lake kopilo ma lake, a-blouse do ma ave? Dolo, a-blouse ta dolo, blouse do dei. A-dress ta dolo, sob dolo. Oh. Anke halatum abang ke. La pini paklang tha, pini mkha. La honki pini mkha. Labang ke kono MRP de dak dolo dei, 5200 labang ke, sitame ponvekji pute kom helang ke dei. Anke labang ke. Lake kopi apini amen la, amen ason lo ke. Lake koson ma pupon ita thek. Amen he. Pini lo lata. Hemethang pini. Labang honki kalilo. Honki kali dei. Thailand lo. Oh, Thailand. Rolex dolo bo. Rolex dolo. Oh, alangli pilo ke. Lake 2800 lo. Oh. Oh, ladak abang ke, lapu abang ke, pilo labang ke ho? Labang ke Choi Hong Thor. Choi Hong Thor. Oh, la Choi Hong Thor paklang tha te. Yo, don atum labang ke Karbi atum Choi Hong Thor lo, ulai jok tha, ulai jok lo. La Choi Hong Thor labang ke non kachihung latest lo labang. Laso Choi Hong Thor ke ko-an bak pi-unji ante? Lahei ho? Lake 2000 pen kom le. 2000. Jongsi ponvekji pulote kom helang. Dolang, labang ke set. Labang ke? Set. Labang ke set lo. Amapla ta dolo dei? Mapla ta dolo. Te labang ke ko-an lo? Lake Choi Hong Thor kali bo? Labang kali, Karbi jacket. Oh, Karbi jacket dei labang ke ko-an lo? Set pen, set ponlo pule ko-an bak pi? 5000 pen longponpo. Set lo? Set lo. Oh, abuta hom tanglo ke dei? Hom tang. Ponlo te akot lata. Anke hala Choi Hong Thor akik abang dolang ming te la. Oh, don atum, ladak abang ke la aduk abang rore lo, amei sob packing side lo. Oh, laso Choi Hong Thor abang ko-an ante? Lata 2000. 2000 dei. Some ponvekji pute kom helang. Ponvekji pute kom helang. Oh, te lahai ajamrong, laso jamrong abang ko-an ante? Labang ke 1500 lo. 1500. Sobai ta dolo dei. Sob dolang lo. Anke latum abang ke? Latum abang ke kechi-um ape. Kechi-um ape ma? La kechi-um ape ko-an bak pi-unji? Lake 25 bak. 25. Oh. Yo, don atum langmepik ekdom, labang ke kechi-um ape lo labang ke. Ke la, lahai komni abang ke van kok mukhai ko-an pi-unji ne, lahai van kok mukhai. Honki atum abang ke 1200 lo. 1200. Latum abang ke la khonjari atum ke 450. Ke labang ke chepan. Oh, latum abang la ke chepan abang ke ko-an nang, laso chepan ke? La a-Rolex dothe abang ke 850. Latum abang ke 750. Latum abang ke simple hai? Simple 750. Oh, labang ke simple lo. Ke labang ke nothengpi van kok. Labang nothengpi van kok. Ko-an pi-unji la? Ta 750. Kalang ma. Oh, latum abang 500. Anke labang ke kopilo, lake kopipi apini lo labang ke? Lake ini simple apini le, sporting pen hai enme. Lata 400 pen ponlongpo, lapen ponlote kompo lata. Oh, lahai abang ke yo, don atum labang ke maju kulat along dolo labang ke. Oh, lasi alam abang ke dei don atum, akulat non helang khuli, lasi nangtum vang-ik noi, dak a-location abang ke lasi ne non la ini han arjupo. Ani la nangtum akulat a-location nangthan thek-ik ma? Lalo Tholong Kamteron a statue pini lo. Oh, dak Dongka. Oh. Accha, nanglitum aphan jongsi, mo la customer atum jongsi ladak kevang pen jongsi aning ahang ahormu jongsi ave pulote, dorok order pipo. Order pen ko-an ni ko-an aphi longji? Hopta ba. Hopta? Hopta inghong pulote longji ke dei? Longji. Oh, oh, oh. Lasi don atum alam abang ke nanglitum vang-ik noi, vang-inghur noi, lasi avijo abang ke lason lo, nangtum la ladak Dokmoka non dei, Haradam tovar anat, Longkam Teron statue anung supermarket arum alongsi dolo, lasi dak signboard do, lasi nangtum aphan signboard theklonglo pulote nangtum arlo nangluchet nanglang, lasi dak adung rai aphan arju athengno arjulo pute Karbi traditional kulat dak lo pute latum nangthan unpo, samel atum arlo chelang kulat abang ke, lasi jo. Langmepikpik don atum alam abang ke dei, labang ke laso pini abang ke ko-an lo ante? Latum abang ke 3000 bak puri ji. 3000? Oh, pura kom lap lo mati. Choklo, don atum pini ke la-an lo, lasi mo next session tong suna tangte de ante.